Ladak pensi neli lamthe pangcheng ponpo. Pini labangso ajaimek along nangchetongdun ongdung atum alohi labang ta paklang kangtung. Pini ne dak kevang ke Teron pu amen pensi kevang. Alohi sarpo, alohi manpeng, alohi phapangjang, alohi pu pen le ne kevang kali. Ne Teron pu amen pensi kevang. Teron atumsi kachingrumji. Ongdung atum aphan pen ta pulo, ne lamthe kejai ahut Teron keplang aphurkimo ta arjulongji mene pu komatne atum ta. Ongdung atum aning kachethe do. Seta ne pen anparta Teron keplang kephi atomo ke la adung arong nipong atumsi kethek phan pharo la. Dak angsong kangni atumsi Teron keplang aphurkimo ke kethek phan pharo la. Lasi ipunu atum along, itesar atum along, iphu atum along ke asomar atum, asomar atum ke cheparo kadunlo, cheparo kadun kerta. Seta lason tanghopo pu abang than thume. Lason pute phu pu abang ke chorju thume la. Lason tangho pisar pu abang ke chorju thume. Lasi Teron keplang aphurkimo jongsi itum ingthum dam pu tangte Karbi atum ke hako penta e ketok ang, e kapeklang ang, kasapa ang ason ave. Ade angchun alongsi kethap akhei chot. Apotsi Karbi atum alun barim, atomo barim along jongsi rire te, Teron konat pensi keplang ma, komat arnam si nang asorjon ma, kopipi akurjon do ma abang ke chini damde. Lasi hala Karbi aphurkimo lahei pu tangte mo pen Lokhi keplang along helo keklang dak nai Teron atum ta do Karbi akhei lo. Lapen ha sining angsong pen arum nangkesun ahut Hemphu, Mukrang lapen Rasinja atum e Karbi aso aphan, Karbak aso aphan jutang kethan kang, jubat kethan kang, suwa kiti tekang, suti kiti tekang. Halaso ahut, e rong kachokim, rong kachorak koson ma halaso ahut kethan tekang ahutsi, halaso arnam atum abang mathalo, la kurjon pho atum abang ta pachetang rek tailo konam ne kebak. Seta la Karbi aso, Karbak aso, e ajakong padonang, arahi padonang, e akarjong pangtang nang, halaso ta kemang, e apok pavit let let nang, pachungkreng ari pi padoi roi redet nang pu mathasi Teron atum aphansi abang kapangtangji ajakong kepi, kapangtangji arahi kepisi abang Lokhi keplang hodai plok, Lokhi le nangtum e-ot noi pusi abang la-an ajakong kethe Teron atum aphan halaso ahut abang katekang. Si cheparo kameme. Teron rongsopo jongsi Lokhi vanve asonte pi pone pu ta matha meme. Teron rongsopo jongsi Lokhi aphan inghon op-e, Lokhi aphan lana op-e pen nangpinchongche nangpinthithe pu asonte Karbi atum apok vak let tahai pu abang ta munthi thu meme. Halaso pen itum langdam pulo tangte atomo hadak pen itum theklonglo. Anparta Teron atum Karbi kurpho along anam kethenei akurjon pu abang ke Thong Teron. Chinilo, ne sopo lo, apo lo ne ke. Kote On Teron ke, apo lo, ne sopo. Te la ne sopo, la-an ajakong kethe. Karbi, Teron aphan le kerai vong kali, Karbi aso, Karbak aso aphansi kesung pen kapajok, kangting pen kapajok, honi pen kapajok, kanti pen kapajok, hi-i pen kapajok, daini pen kapajok halaso. Lasi atomo langdam pu tangte anchot kali. Non ason arve phan nangji. E dak arnam amekri pabu nangji. E krengro lo, krengkrai lo pulo tangte itum ke kaprek kaprek atomo alun dak kelun do do. Hai along atomo. Hala hai ta lapu-an arje kemen ta la kaprek akurjon atum aphan thekdam longle si la Long Teron aphan le thi-it le thi-it. Long Teron aphan si dolongle te ne madu aphan ta dode pu-an si hai abang pu tekang halaso ahut. Teron atum la-an akeme akethek apun kechok pu la la non ta sar atum. Anke hala hai ahirjume lo atum lo chehok nangpo Teron atum. Oh, laini pro atum do ke, Tungjang Sonthong ke do ke. La alangtum akur Anut pen kaprek ta duk dukpik ke, Teron chotche ke. Ta kali, Teron aphansi kedo latum. Teron ahem si nangledun latum. Chehok meme lasi. Teron atum anam thekpik lasi. Lasi ha-i lang arje keme, Longdili la-an abang tangka, maha, jakong, horang la-an kethe Longdili. Ne kechoche lok pen chepathi nephan nangpa, phone nangpaphuri pu Longdili aphan la. Ha-i abang. Aning dok dam abang ke ha Long Teron. Tangka ta ne chongdap chot rong si do. Keduk. Seta kithi ta abang ke komat aphanlo, Teron atum aphan. La-an atum do itum along. Lahai ke pini On Teron lake pinchong kalilo. Korte Raj Teron lake pinchong atum kalilo. Lasi Karbi atum along la Teron akurjon atum ardi dojot puke lahelo atum atum. Dopiklang ta, ingthum dam pulote dopiklang. Mo mantu ne apor keme ahut chethan na.